Массо а нах хьайна реза бар хьоьга далуш хӀума ца хилча, Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду АллахӀ реза хьоьга хьайна волуш хилар. Мусас ма-аллара, Ӏалайхиссалам: «Со сихвелира хьуна тӀе, сан Дела, хьо реза хилархьама». Боккъалла АллахӀ реза хилча, массо а ниӀматаш хуьлу, массо а хало атта а хуьлу. Лай ялсамане вахарел доккха ду хьуна АллахӀ реза хилар. АллахӀо боху: «АллахӀ реза хилар массарел доккха ду хьуна, иза ду хьуна боккъалла декъал хилар». Элчан асхьабашна вай олу АллахӀ реза хиларг, АллахӀ царна реза хилан дера. АллахӀо боху: «АллахӀ реза хилла царна, уьш а хилла АллахӀана реза». Делахь эцу кеппара хьуна а реза хила тарлуш дуй те АллахӀ? Дера ду. Хьан ницкъ кхочур бу АллахӀ хьайна реза ван исс хӀуманца. Церах пхи хӀума ас дуьйцур ду хьуна окху видео тӀехь. Дуьххьарниг даг чохь ийман долуша дика Ӏамал яр ду. Ийман иза даг чохь тешна хилар ду, синтеме хилар а ду. Ийман хиларо хьан Ӏамалш сов йоху, и Ӏамал ярехь синпаргӀато а, марзо а карайо хьуна тӀаккха. Дала боху: «Боккъалла а